Puritte dol ole. Ju ju bekkunore. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Ecche je episode-to loi ami ecche, se episode-to olode episode number 6. Gelle je episode-to elo, se episode-to olode episode number 5. Sot ami Tracy Chakmar ma ugure peye. Tattun ami bibhinno hoda jani parsi ei Tracy somporke. Ar Tracy Chakmar mabu sei podcast onusthanor maddhome Tracy-tte support seye bekkunottun. To tumi aja gorong bekkune support diba Tracy Chakmare. Te amare sara Bharatborshot national levelot Chakmagunore represent gorer goi. To se video bo onek jone tumi seyo, gom peyo, bibhinno jone gom gom comments goccho. To ecche onusthananot ami ekko special guest peye. Sibe recently Arunachal Pradesh Chakma Students Unionor president ijebe elected oye. Tare ami face to face anibar icche elo, kintu icche theleo ami no pari. Te age Delhi, ami age Tripura. To Tripurat bojine boji ami tar loi digitally gopsop dei, ar ecche tar loi ami hi hi gopsop dei, hi hi proshno tare gora oye, ar te hi hi uttor dei. Ei sei proshno uttor porbo ninei ecche amar episode number 6. To edokkone tumi nischoi buji paccho ecche ama onusthananot hon guest-o age. Ta nang olode Dangu Atul Chakma. Te ek dik diye social worker, arek dik diye te advocate, lawyer, te balokkani degree loye, multidisciplinary degree tar agon, jemon BA, LLB, LLM, MSW. To balukko degree loi lai te ecche Chakma ebong Hajong sunore ninei te bohut ham gorer. To ecche ei hodagani ami ar bej lamba chowra no guribong. To ami hono tar loi je gopsopor je onusthanan, se onusthanan ami hono shuru guri dibong. Sette tumi loge guri theba aja gorong, ebong video bo shesh porjonto tumi seba. Ju ju Dangu Atul Chakma. Prothome tore ami hojpana janer, ama USB Gopsop je onusthanan age, se onusthanor torobottun. Tor proti amar poille je proshnogan thebo, se proshnogan olode, tui je sigonottun dhorine dhuri eddur porjonto je ecchoj, tui bohut degree loyoj, bohut porashona gocchoj tui. Te sigonottun dhorine dhuri eddur ette jene je tui bibhinno hurdles tor paro gocchi. Te tui ama viewers-unore ecche tui ekka se bepare hoyekkan hoda hobe nahi? Ju ju da. Te je question an tui pijor gurili, te siyano hulle mui bego hulle jikkun more vote don, support gocchon, bolabol don, ashirbad gocchon, tarare mui patturu turu aro ju ju janang tara puroti. Karon tara no odak aro je ground-ot mor hoikko je somajje elak, mor hoichchene je hoikko intellectual tara je mind use gocchon tara no odak, iddur no olun. Te tarare mui patturu turu aro ju ju janang, tara more ei jubo don. Te se loge loge sigunottun duri je school ba college life do mor hono manjo dokken easy no elo. Te jara mo adamottun tara already hobor pan, hidikken mane anudor jibonottun ami udi ecche, hi hi mane osubide elo. Mane hole do bohut lamba sur hoi jabo je ekkan hoisem be ai. Sigun oktot ami jekke nahi lega pocchi, ami do pajje bon elong, jakko elong, lenjor elong. Te se somoyot do babar do hono sagori nei. Te ma do housewife, lenjorot elong. Te se loge loge pani ban jekkene oye, pani ban one bek mane soy sompotti o dan sol bek mane neje se mane homor bange hoi pare. Te ami jekke class 2-t, class 3-t elong, se somoyot do baba dai aro jum hajedak indi undi mane ham gottak mane income earning guribatte ate amare do gorot pele jan, ami gorot nije gorotte ber saga sele banga, dor sele nei, jot dile mane pani pore. Sidikken mane obosta elo, sere sere guroi mari jan, pidi jan, jot dile darboyo no pai. Sidikken obosta elo te gom sulum, gom jacket, cycle, mane gom iye holom, je gom hada siyeniyo perai no elo. Ami dista haboj, refill, puron de tin dikke holom, sidikke nai te. Te hintu ei jabot je schooling life-ot mayo foundation-an doro guridi, baba picchettun support gocche, tenga puji ja jige pare te iye gocche, te ma amare sigon oktot ag bangidi. Mane ag bangidi mane Ami do tuition puri do no pei, tenga puji nei, te ma ho ABCD. Ami jekke school-ot no jei, admission-o noi, sekke amar goda muot ABCD, ko kho go gho, 1, 2, 3 mane 100 song, ma mane bana mukhik ani di. Mane te ag bangi di de se schooling, sedok hosto noi, class 5 song, bek subject-kun ma segeye, te baba class 3 song amare sekke sege patto, 5 song mane ma segeye ag bangi di, siyot te tar poredi struggle do bohut elo, balokkani mane uno elo, hoi polla mane ohar ekko sulum boi 2 bojor pojjon ja pocche, second hand mane boiyo hina pocche, second hand cycle hina pocche, jare tidi tidi guriyo ja pocche, sere sere paduno bad guriyo ja pocche ba somoyot mane school-o bedon no dena karone sekke thege thebe hoyekkan oye, hintu ba loi ma tara bohut chesta gocchon, tara lega pora mormo bujon, te tara jene tene mui 8 pass onei more bairot di padeyon, te bairot eneyo mui bohut duk peyong, gurubo hajana, guru gadi dena, adar dena, jaru marana, posa marana, sidikken mane iye, te borabor ham guri no parle, sere sere meru hebai, te town-ot gas do no elo, hajor pani, moja, bohut mane hosto diye. Te 11-ot udinei ekkana sugot pocchonge hoi parim, hintu je siyodo cycle loi school-ot jana mane durot, siyo second hand, ei mane tengani loi lagot pa no jai, sen hobe jai. Mane sidikken noi de. Te je prai je anudor elo, uno elo, manje je gurogune je facilities ani peyon, se facilities do ami honodin no pei. Sidikken noi de, te school, college ekkana dukke elo, hintu bap ma unor support, tarar bolabol thana karone, hoyekjonor support thana karone mane iddur song eja jeye. Te iddur ai mor school-or ba college-or ekkana short guri mor story-an. Ama loge ikkunu Olojjolo Bimole jog degi, te hiju proshno guribo ikkunu. Ju ju bekkunore, ami aja guri tumi bekkune gom ago. Jara jara tumi amare Rini Sor ecchir ei program anot, ortat amar USB je podcast, ei podcast-ot jara jara tumi ecche tubo oyogi, ajil oyogi, jara tumi Rini Sor ba suni ago, tomare bekkunore otali hojpana amar Hengorong Entertain je page-o age, se page-or toppettun. To ecchi ama mai ba toma mai, ami annei tomatte specially ekjon hoinangi, ekjon uccho sikkito, ar somajor bali ditte ham guriye manuj, jador bali ditte ham guriye manuj, Arunachal tar ghor, nang tar Atul Chakma. Se Atul Chakma, je Atul Chakma recently APCSU-r sidugor ekkan je songstha, organization, jinor through-te jeddur, mane judi mui bhul no honge oi, Changmagunor bali ditte siyot tara activities goron. Sei APCSU-r bego dangor, dangor bu ai, bego dangor sela bu ijebe ebarot je election oye, siyot te jidinei ikkini bortomane president amar ei Atul babu. To Atul babu ecche ama mujunge age, Atul babuttun nanakkan hoda pijor guribong. To balokkani topic age ecche, tattun balokkani hoda ami janibar sebong ecche ei podcast-or maddhome. Ei loge mo loge bol dibatte age mor ei Upom brother bu. Te Atul bhai, hijani hoi, ju ju. Accha, Atul bhai, mor bego pottom proshnogan to sidu iyen obode, actually hon hon event ani ba hon hon jinissaniye tore law nini poribatte inspire gocche? Ju ju Bimal da, aro tomar bek viewers-unore mui ju ju janang. Te pottombar mui tomare patturu turu janem, tumi more ei je ju do, toma channel-o through di, mane mor mono hoda manjo idu longebatte, senotten tomare aro ek palla patturu turu. Te question-an mor mane law indi hikken guri mane ekka interest bare jeyegoi. Te karonan olode mui jekke class 9-ot elung, 9-ot porode somoy do mane se somoyot ekka ekko mane Chakma isulune mane jaga docchonge ai, Chakma bepare mane discussion gottong. Te sekkene do mo bebo, te mui jekke 9-ot elung, te mottun senior elong. Se somoyot tara mane ekka chorcha goron, mane hub active elak, sekke tara ACN saledak de, Arunachal Chakma News guri tarar ekko group, siyan saledak. Te siyot mui degonge Chakmaunor do bohut problem. Te mui sange hi sagori gorle dol obo, jiyan doi Chakmaunore help guri parim. Se somoyot bapponge journalist ona, mane jagai jagai jeinei Changma duk hosto ani degana, sorkaro idu nejana. Te poredi degonge journalist-un do sorkaror mane toledi than, Hani? Sere sere gome dalen hole malen tara abacchun je main editor age, siyuni mane sideline guri don doi. Te sikken gotte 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 jekke mui class 10-ot uttong, te mui bucchonge mane law. Film-ot degi mane gurib oleyo, mer heleyo ole mane ukilune tarare niyai don, police-ottun bajan. Te gongotte LLB porimme parapang. Se somoyot LLB porana mane mot iye hub agatte ham. Agatte ham mane ui humurottun mane mach hari ane oi dokken. Mane se somoyot dijon gorore degedonde jara LLB pocchon, mui Uttar Pradesh-ot pocchong. Sidu dijon gorore degedonde, siune LLB potte potte pagol oi jeyon. Semma amma bele boi, potte potte pori no paron, mane dimak harap oye. Te mui je bappong je porim guri, te jai hok class 10 mane pass olung. Class 10 pass ona poredi mui lumongi Nagpurot. Te Nagpurot ene mui bapponge, LLB golleyo, ukil oleyo je tara hodani sedok no ruji guri no pare. Te mone mone bapponge mui iye UPSC gurim. Class 11-ottun dhuri mane mui se preparation gurim. Te mui start-o gocchong, porana start gocchong, te jeredi se eligibility hi hi lage bekkani togesilung, te mui siyot pelungi. Are Arunachalot dongor amar ejo citizenship status clear nei, document-or hosto. Te hongotte UPSC porinei do sedok lab nei. Te mui ek kam gorong hongor, jiyanor through di se document-or hono problem no oibo. Te siyot mone mone ekkan step longe mui LLB gurim. Te class 10 poredi do mui arts-o loi pallongun, mane iye science-o loi pallongun, commerce loi pallongun, karon mor dol percentage elo. Te mui je arts loyonge karon olode motte mui mane pot foundation mane banei royong, thoyonge ai siyan. Te class 10 ona poredi, te tar poredi iye class 11, 12, tar poredi te graduation. Te siyot mane law indi mor interest bare jeyegoi. Se maddhome mane ekdom mor nijor career, aro dutiyo Changmaunor je issue problem age, sindi mane ekka ekka assist guri parong nahi. E singori mane mor law indi interest bari jeyegoi de. Tottun do ami ikkunu janilong tor schooling, tor college life somporke. To ikkunu amar je second question an, se second question an olode, tui do multidisciplinary degree loyoj. Tor balukko degree agon, jemon BA, LLB, LLM, MSW. Ar currently je tui social service-ot lagi agoj, othoba Chakma ar Hajong sunore ninei tui je bohut dol dol ham goror. To sei khetre ei je degree gun, se degree gun tore huddur porjonto henje guri help gocchon, se bepare tui ekkana amare ekka hoi sa sale. Ei je degree LLB ho, LLM ho, MSW ho, te iguni mane huddur, iguni do bana somajor problem ani bujibatte ekkana sahajjo goron, hintu ham guribatte siyen do chetona do nijor monottun jaga pore. Te iyen Chakma proti ekka iye bhokti ba sroddha jagana, tara proti ekka chetona jagana karonan olode mui boi purinei aide, boi do ei LLB, LLM purinei noi, mui boi hodokken samajik boi purinei. Mane Doctor Baba Saheb Ambedkare te likke boi The Buddha and His Dhamma. Bhogoban Buddhor jibonor kahani jekke tui puribe, sekke somajje proti gai gai chetona ekkan jagibo. Tore tui mane togebe, mui huttun icchong, mor aju biju hona, mane se agedi hi elo, se chetona ani mane jagile malen somajo proti gai gai mane sroddha jagi jai. Te bana do degree do lole do noi, sagor do hon, mane degree bo bole just piece of paper hon. Te siyano noi, jodi bana ekko degree bana hagojo dokke odo, jattar olakkun, tulo tulo ekkur ekkur olakkun, te degree lonai sedok sohoj, easy noi. Te sigun puri purai jador ba somajor ham goranayo easy noi, sahajjo do goron. Te sahajjo hoan goronde bas ekkana iye guri thebatte, sojjo guribatte, karon criticize do eje, bodnam goron, hom holeyo hon, bej holeyo hon, ham gurileyo hobak, no gurileyo hobak, te siyan do thebo. Te sidikke nai te bejar hom LLB, LLM iyen mane guidance do don, mane hi gorana dorkar aro hi no gorana dorkar, jate mui bhul no gorong para aro ham gurile mane dole guri parong para, sikken guri mane guidance de hoi parim biyai. Accha, Otul bhai, arekkan hoda, ekdom mane balok dinol mor se jinissan piju guribar darai, je jogon sujog peyong tottun piju guribar, se jinissan ekka piju guribar sen. Tor hi mone hoi? Mane ei je ghotonagan Arunachalot Changmagunore je jaga no dedon, hi karon tar? Hitte jaga dibar no sane, sidu sorkare mane sorkare soyong sorkare ami je onek video-t mui dekkong sorkaror protinidhiye porjonto birod goron se jinissan. To mane sinor actually issue gan hi de? Ekkena shortly judi hocche oi, sin hitte? Ar loge aro ekkan se loge mui proshno iyot songjojon guribar sem je, sei situation-ottun bajibatte ba sei situation-ottun uttoron pebatte ekkan solution hi oi pare? Hi goille sei jinisottun, jehetu tui as an law student ba as an advocate ijebe tui jehetu kormoroto agoj, ham goror, tui sei jinissan ainoto bhabe tui ekkena bej hobor pebe. Te siyen hi ho, mane Arunachal sorkare ho, ma manuchchune ho, hitte jaga no dedon. Te jaga do already tara aju piju unni di jeyon. Te ekko no dena karonan olode mane jar interest tar thai. Ami sebonge ama demand ani pedong. Tara sebakke tara demand ani pedak. Te iyot do politics age. Politics hon babotte, duri Changma issue-bo do hono ham no gocche guri student politics-ot do success on. Edikken political party do mane success on. Te sonotte nai. Tara sanne dibar no san, olode tarar ekka monot je dor age bul. Karon iyan do open secret, hondokken Changmagun eto bosor 1964-ottun dhurinei mane je CCD guri tarare, tara right-ottun honok balokkani jinisottun je bada dinei je rageyon, tar poreyo Changmagun bohut mane unnoto onei uje jadon. Changmagunor economics growth-otte bohut mane jogdan age. Te je hamani Changmaune janon, te jiddur mane hissu facility, hissu sahajjo no peye guri mane mujung akso gelak. Te tara doranne ei jatto jodi subide paide oi, ei jatto jodi ju paide oi, ei jatto bohut mujunge age jebo. Te tara doranne hoban, te ami do third noile fourth mane largest community oi, te ami siyan do tara mane ekkana side goron, mane hono amare ekka dominate guribak. Te mane jar interest tar, jar dor mane tar ekka ekko thai. Te jai hok, se solution olode do taratte do tara solution Changmaunore deport guri dena, onyo iyet mane relocate guri dena, tara siyan solution san maonde. Te Chakmaunor solution hoban ami agedi je 64-ot jekken nuo icchon, je suk subide ani, je facility ani peyon, siyani aro nuo guri pedak. Bharoto nagorik ikko manuj jinguri pai, ami je singuri pedong, siyan olode je solution an, te ajol ikko duli duli agede karonan amar je citizenship status je burogun, ami do by birth citizen hoi parim. Ama bap ma ani by birth citizen hoi paron, halik je ajudai status chan clear no ona karone amare mane ejo doubtful. To mui ekkan babong, amar je siyan olode citizenship case-an mane jadi madi solve gorana jiyan nahi Supreme Court-ot duli duli age. Mui siyan bilinei mone goronge. Te onyo jone do aro onno ekkan mone guribak, te sagor aro mane legal issues age, karon te pare age yo siyot. Te ajol olode Supreme Court-o case-an jekke ekdin clear obo, full guri, sekke bek iyani clear oi jebogoi bilinei mone gorong. Ikkunu ami tottun bichar guribonge Chakma ebong Hajong sunor issue ninei. Tui do Chakma ebong Hajong sunor burning issue gani ninei tui bohut din dhori already ham goror. Bibhinno jagat already tui hoyto lega legiyo gocchoj. To ikkunu ami tottun sunibar sebonge Chakma ebong Hajong sunor hi hi issue age, je issue gani iri solve gorana dorkar age. Te da je bego holle tui hole Changma Hajongunore ninei bohut din agettun dhuri ham guri ejor. Te moto ham je Chakma Hajongunore ninei mor mane nijor contribution sele mane hub hom mane nei aide. Te jara ham gocchon sigun olakke amar buro burigun, jara CCRCHAP baneyon, APCSU mane baneyon, si through di tara ham guri ecchon e jabot. Hoyekkani je suk subide tara maddem hei icche, tara ham gocchon, senotte mui se credit-tan amar je buro buri tarare dim, jara lega pora no sigileyo tenga lagodon hole, puji lagodon hole, nijottun murottun harinei sanda mane dedon, te tara ham guri icchon. Te mui di ekka ekko do bana lega legi gottung, di ekka ekko video banei dung, bijokkun mane huri huri ani dung, sittun ai mor ham. Te ikkunu ajo, iye, Changma Hajongunor je problem je face gotton, siyan olode ekkan document related hoban. Birth certificate do pan, Aadhaar card, PAN card, voter card, iyani do mane sedok problem no jai. Problem jatte ekkan PRC, Permanent Residential Certificate. Agedi do RC pedak, residential certificate sen pedak, siyano mane bon oye. Karon job gorle, sagori gorle, sorkari sagori gorle siyan lage. Te siyan mane face gotton, te ek dagi Bekkani eligible ona porediyo voters oi no paron, ek dagi birth certificate no an, mane document related. Te aro ekka ekko hosto do ageyo age, lega porile mane saguri mane no pan, se hostoan age. Te Arunachalot ingse goron, mane ekkena iye goronde adi. Te siyan ai mane je problem an siyan, te se problem karon olode amar je issue bo duli duli age, umulleyo hoyong, iye citizenship je case ano je issue bo jabottri solve noi, tabottri je problem de ekka ekko je thebo. Hintu je mui hom agettun dhurinei ikkunu je bohut mane sujog subide oye jara Arunachal ecchon, bereyondi tara dekkon, ami sele judi dole dalen sedi ai hissu nei guriyo begottun bej sugi ami je hoi pari Arunachalo Changmaguni. Tumi seyo. Tumi compare guri seyo ama Arunachalot ele mane hoyekkani jaga bad gurinei dol jaga age, dol madi age, sora age, muro muri nala nali, pot gat, pani, hissu mane iye sedok problem nei. Te prai je sugi agon, te hoyekkani je duk do bekkunor ageyo, bejar hom. Te Changma Hajong duk do padon o padon hoyekkan document do karone, te otte issue udi siyot ekkana mentally duk jai, hosto jai, ase nai. Te ami do Buddhist Sakya bongso, Buddho hoyede asabadi ona, te ami ajan je ragede ai, aja no parede. Te senotte aja hok sai, Changmagune dol dol ghor tulodon, dol dol bagan tulodon, dole dale agon. Tara honde ami bajile iyot thebong, murile iyot thebong. Te ami aja guri agede ai je problem ani age, siyani ekdin sej oi jebo. Te iddur ai, te aro jo je thei pare. Recently tui Arunachal Pradesh Chakma Students Union-or president ijebe elected oyoj. President ijebe tor first course of action hi obo? Ar tor future planning hi tor as a president? Te siyen mor next of portion je action Arunachal level-ot ole do siyen ek judo. Te jatte tumi Tripura-ttun more interview goror, pijor dar goror. Te se level-e sebar ole Tripura ho, Mizoram ho, aro onyo onyo je state, amar je ikko je rega, je gap heye, mane ekkan sodossan mane hissu hoda patta hona, miljul, siyen ekkan je durot oye, siyen mane chesta guribong. Duri amar ecche APCSU age, Tripurat mane TCSA age, Mizoramot MCSU age, mane ami sebonge satrogun ami jikko agon, ami ikko rega baninei mane ekkan platformot ei pari nahi, je common amar je issues agon siyeni mili juli ham guri pari nahi, siyen ami chesta guri pari. Duri ami Tripurattun TCSA tun mane delegation magi pari bele tumi idu ejo, amare sigogi, tumi hogi, MCSU tun ami expert jara agon tarare ami Arunachalot invite guri pari, idu ejo, amare guidance dogi. Te oi pare amattun je jinissani age, sittun mane invite guri paron bele, APCSU torobottun ejo, cultural team ole ejo, hoda patta hobar ole, meeting guribar, siyen ole ejo. Mane ekkan dol rega baninei, aro dol gonisto guri mane ekkana high road sodossan aro bari paribong, mili juli paribong, je mane ekkan gap ejegoi, siyan mane sej guri paribong. Siyan mane hoi parong adi mane ei state levelot. Te siyan ai te chesta guribong ami je amar dol ham hi guri pari. Te mui gelle somoy bodo hoyong, iye Bimol da question anot ami gom ham jittur pare goda team-o chesta guribong, gai mui noi. Te team-o ugure nirbhor guribo. Te siyot chesta guribonge ami gom ham guri no parleyo, bojong haman no gottong, mane somajjore mujungedi neje no parleyo, picchendi no nejedong. Te ei jabot ama buro burigun, ama senior-un jiddur song anyong, siddur song mane todong, hintu picchendi no nejedong, parile mujungedi thilidong, picchendi mane ebar no didong, mui siyano honge ar. Ar mui se pore arekkan hoda piju guribar se Atul bhai tottun, je jaganot tui dukkuj, orthat as a president ijebe tui ukko sot niyukto oyoj. To hottoman daitto to ugure poribo bili mone goror? Tor hi mone hoi ecche tui president podot ene se jinissan, mane se jinissanor ugure tor hottoman bhumika se jaganot tui dibi bilinei mone goror? Hoytoba onekei mane tore aja guri agon obol. To se bepare hi hobe? Daitto hole do mane bohut age, challenging age, karon manuchunottun bohut mane expectation, aja bari jeyegoi, bohut mane tara dol dol aja loi more vote don. Te mui chesta gurim bi ai, mane mui do nije noi, mo loge loge goda APCSU je team-o jara anuppo jitton aro jare nahi ami appoint guribong, je team banebong 40-50 jonor, bekkunor mane siyan thebode mane mottun aja gorana, mane team-ottun aja gorana. Te ami je chesta guribong, goda team-o, mane hi guri pari Changma jattore ninei. Ami iyan chesta thebode gom ham guri no parleyo, bojongan ami no gottong. Ama somajjore mujungendi neje no parleyo, mane picchendi no anidong, se chestagan thebode ai. Gom lagilu tor je reply an tui dili ba je hodagan tui hole, sotti gom lagilu. To lastly, Otul bhai, tottun mui arekkan hoda pijor guribar sem, je hodaganor maddhome ecche amar program an sej guri dibong. Hi jani hoi, amar je udundi solar je youth-tun agon, Chakmar je youth jara agon, gabucchi dagi ba gabur miligun ba students jara agon, tarar udije tor hi barta tebo, tor hi message tebo? Mor message hi thebo, mane mui jiyani gocchong siyani hoi sambe ai, message an hon dokken dhori ami ekkan dangor building tulibar ole malen bego hulle mane foundation an doromoro gora pore. Hon dokken foundation an mane goragan singoran judi doro noi de oi bad bagi iye jikke doromoro odo sar siyani no thege. Te mui je youths agon tarare hobar sambe amar je bijok age, ridi sudum age, dhormo age, siyani mane jani lona. Te amar je youth-tun jabotturi nijor je bijok hobor no pebak, nijor jador ridi sudum dhormo je yani je hobor no pebak, ta uttire ami dhoromoro no obong. Bana lega porileyo, bor officer oleyo, ba dangor mane iyet podobit geleyo, judi se Changma gurobor, youth-tor, Changma ridi sudum, Changma gyan, dhormo proti bhokti je sroddha judi no thai de oi, salen sibe nijore oi pare balet guribo, hintu honodin jattore balet no guribo. Senotten youth-unore mui hojoli gurim be nijor career-ano loge loge mane jador ridi sudum indi ekkana je sok dena, basically je bijokkun sindi ringi sana dorkar, amar je aju biju nanu, je agar ye ringi sele amar je 100 200 je Changma raja oichon, ringi sele malen duri je somoyot ikkunu 200 300 bojor age hai hure ya je ye songsarot balukko je jonjati indigenous ba tribal community elak tara lang thabang da hedak alu guri hedak jum jum guri no jani dak ejo mane hoyekko jum guri no janon. Se somoyot Changmagun mane rajyo guri icchon. He, je somoyot amar je ye je bohut indigenous community elak tara mane lega pora hon no pedak, bhasha hon no pedak, se somoyot mane iyet 7, 8, 9, 10 century idu hudu Myanmarot Changmagun Pali bhasha di hi translator odak, sidu minister odak, advisor odak, raj guri edak. Ei yani amar ekkan ekkan hor pa puribo. Ei yani judi hor pele aro je jatto purodi, amar dhormo ano purodi, amar je ridi sudum purodi, e purodi judi sorot iye ekkan monot chetona jagede oi, tara hamakkai dhoromoro obak. Bor sagori podobit no geleyo nagojol bugojol guri tara somajot mane jibon jabon guri jebak guri mone hoi. Te mor ekkan iyan last je youth-unore message olode lega poro, nijer career-ot mane sok denar loge loge somajo indi ekkana value puribo, te somajo indi value no dede nijore nije akkene dhoromoro aro puribo, te amar dhormo sikke ano lagibo, jador proti sroddha ano lagibo, e siyan hobar sambe ai. To sunochi de tui Nagpur je Chakma Students Union elo, sudo naki tui president hisebe ham gocchos. To Students Unionor ham gorana do ekdom easy noi. To sei Students Unionor ham guribatte jene je tui do nana problems already face gocchos, ar bibhinno hurdles already tui par oi ai ecchos eddur porjonto. To tor hi hi dhoronor problems face gora hocche? Ar hi hi dhoronor hurdles tui par oi ecchos? Se bepare ekkana tui amare ekka hoi sa sale. Student Unionot do sedok do mui ham gocchong hole ekka mijo da obo, te no gorong hole ekka mijo da obo, te bejar hom ekka ekka gocchong, te ami problem hi face guri de ekkan financial issue. Ami durij durot durot te, durot duri te, te amar student unionot fund no thai, te tenga poje do lage ham guribar ole, hintu nijebar ole. Siyan ekkana mui ekkana face gocchong, te aro se loge loge sere sere ekka coordination mane ekkan no thai, mane jogajog no thai siyan. Te student unionot mane do sedok do hocche no pang, mane siyot ebatte do hono jone mane oppose no goron, ete bele noi jog gurinei, iye nije nije mane welcome goron, se mane part mane amonoreyo banan. Te arekkan je problem mui face gocchonge, karon se case, ekkan case oyede student union ugure, case-an do ejo suli age, defamation case. Mui siyot mone gorong judi student unionot mo nangan mui as a communication secretary no odung, no thedung, mane se case-an je manjo loge mor je leba jiye, siyan leba no gelun, siyan biline hong. Te jai hok, jidduro honokkan ham gurile do je hosto ba duk ekka ekko je challenge jing do je e jai oi. Te mui je aja goronge mane ekjonore dugottun mukto guribatte ba ekjonotte ham guribatte, ekjonor no ole do ekjonor mane sacrifice tiyag do gorayo poribo. Te ikkunu ei jabot ami no gorle mane next je generation ebo sigun mane hissu no pebak, taratte ami hissu jukkol guri thoi di poribo, taratte mane hissu phol gaj lage thoi di paribo, jahate tara jonom obago sigun loi mane nirbhor guri thei paron para. Ar siyan ate hosto do neyo, ageyo. Te jiuno organization-ot ekkana thayo, hosto yo thai, ekkana ye thai. Te jai hok, je hosto ani elo sene do permanent do noi, sene do mane ekdin na ekdin jodi change oi jai ba bodoli jai, te bodoli jebo. Siyan biline mui aja gorong. Te gelle somoibot do mui sedok hosto no pang, karon semba responsibility no elo. Mui Nagpurot do student union-o president baneyon, te siyot do hono ham sedok no elo. Te tar poredi more 2018-ot iye joint secretary baneyon APCSU-bot, te tar poredi next je tenure elo siyot more communication secretary baneyon. Te communication secretary onei siyot do ekkana hosto an hon dokken, honokkan ligibar hadalli ba post guribar hadalli mane somoy no teleyo bar bar sa pore. Te exam somoyot sere sere mui porikke jang, iyot thang je bana excess mark-ot elo karone moi do pade don, siyani mane cross check gorana, verify gorana, dole dale legana, babi sinde gorana, siyani ekkana duk hosto jiye. Te ekkunu do main je littan injinno mo adot eji goi bili hoi parim. Te hosto do challenging age. Te ejo do amar je team age, sibere ami officially declare no guri, hono administration-o mujunge ami submit-o no guri. Te ekkunu criticize nanan prokar je bodnam, je nini mane horokkan mane hoda hona, siyan do je suli age. Karon gom hoda hoye, banyo hoda hoye, monobol barei diye do thebak. Te mui huji andoi, ei manuchun se harap hoda hoye tun bej gom hoda hoye mo hicchendi agon, tara nije nije clarification di don di, more tara protect goron. Te idikken bolabol support pele do hosto pele se hosto ani nei dokken babibo, karon jettoman duk jadon hat, jettoman hosto jadon hat, bego latte di judi se phol judi pai de oi, gom result pai de oi, se hostogan puri pela jai. Mui mare hode sen sunyonge te ikko mile, ikko hok hoda de ole bohut duk hosto pai. Ei mane 9 mas song je pedot ragade, hodok mane tar obola eje, sikko jurai gum no eje, mane iye, e pire, o pire, nanakkan mane aro hoda de je duk bedona pante bohut hosto oi hor. Hintu jekke gurobore pode pode nagor hokto obo, sekke aro se duk hosto hissu no thai. Te mane sik thak durup jemba hosto odo sat, gom result pele duk hosto hissu no lage. Te gom iye hebar sele malen hamakkai do mane ekka hosto iye gora poribo. Te id durai de. Osongkho osongkho dhonnobad, bojoman bojoman patturu turu, Otul bhai tore, ecche amare tui hi jani hoi tor mulloban somoy nosto gurinei amare ecche to somoy buyot dilegi, amar ecche program an ekkan bojoman ekkan dol guri dilegi. To senotte bojoman bojoman thanks tore. Ami sujug judi pei de oi mujunge dinot aro tore nini bojibong, aro nanakkan jinis tottun sigibong, nanakkan jinis tottun janibong. Te tumi je more ettoman hoda hobatte sujug dila, te more jara jara seyo, tomare mui patturu turu janang, tumi more ei sujugko do hobatte. Jara jara more tumai song seyo, oi par mui do hono bor celebrity noi, bor officer noi, mo boring hodani tumai song suni dak, te jara sunyon tomare mui patturu turu janang. Te iddur aje mor life story to hole do bahut age. Te mui je ei hodani je hoyong, mor personal individual level-ot hoyong, mui do as president hono ekko organization represent gurinei no hong, karon mor iyot bul oi pare. Te bul ole malen siyen je tumi gurojon babinei, nuo nuo manuj babinei, siyan ekkena mane side-ot thoba gurinei mui aja gorong. Te aro ikken guri tomar je platform-ot manuchunore ju diba bilinei mui aja gorong. Bekkunore patturu turu. To thik age, ecche te dur, gom tej, ami Bhogobanottun tobona guribong jate Arunachalot ba jidugot amar Changma agon, bekkun jate ami suge santiye thei pari para, amar Changmagunor jate ono sudu, mane osubide no oi para, jate bishes gurinei sidugor Arunachalor je citizenship-or je problem, mane sidugor sorkare ba sidugor manuchchune je amar Changmagunore blame goron, se issue-gan jate jadi madi thum oi para, sin thum oinei amar Changmagun jate ekkana nak ojol gurinei ekjon sidu Arunachali, sthayi Arunachali ijebe porichoy dinei sidu bosobas guri paron para. Ei prarthonagan Bhogobanor sidu gurinei ecche te program-an ami iyot thum gollung. Ju ju.